Iyo Koto. Balayar Koto. Baolah kapa tu dek Koto. Baa kapa? Bocor lo kapa tu. Peluang lai Koto. Tu lah masuak aia kapa tu ah. Tapi dibayia misek di apo? Mises di Kota Tua. Mises di ateh kapa lai Koto. Oh, parah tu mah, dana ndak ado, minta samo juragan. Samo ketua tu ah, ketua. Ah, parah tu mah, be apo lu. Pensiunan ciek kapa tu lu. Lapau ketua tu tuik wah, antah pai kama yo. Ado undangan mungkin tu mah. Pitih masuak ketua mah apo? Nah, ketuanyo pai apo mungkin, ado undangan mungkin ah. Pitih masuak tu.